little bit complicated. You have to be much deeper attention to the lecture. ថ្ងៃនេះអាត្មាភាពនឹងអាប់ដេតបន្ថែមទៀតព្រោះមេរៀននឹងវារៀងស្មុគស្មាញបន្តិច And here, this is the password to open the door of human world and Deva world. Deva means the world of spirit. It is also 8, 1, 2, 3, 4, 5, 8. Because why people are misunderstanding, confused, complicated to achieve Nibbana, they're turning around. Why is it? Because these 8s are all the same. If they don't learn with the skillful master or skillful teacher, it will be very difficult to achieve Nibbana. Okay. យើងចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញាតិញោមថា password 8 នេះគឺជា password ដែលទៅកាន់ទេវតាកើតជាមនុស្សនឹងទេវតានឹងpassword 8នឹងឯងបើសិនបើយើងអត់បានរៀនជាមួយនឹងគ្រូដែលមានជំនាញពិតប្រាកដទេយើងនឹងវិលច្រឡំគ្នាជាមួយ password 8 ទៀត Yeah, I wanted to tell you a little bit about the cosmology of the Buddha. There is no one who created this universe. According to the Buddha's teaching, he doesn't need to refer to any supreme God. He explains like a scientist here because of this 8 password for Mahakusala Chitta and the human world and Deva world constructed. Human was 1, Deva was 6, 7 worlds constructed. This is called Sukhati Dukkha Satcha. Okay. យ៉ាងហើយបើតាមពាក្យព្រាហ្មណ៍ប្រដៅរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធឬមេរៀនព្រះអង្គសម្ដែងអំពី cosmology ដែលជាហៅថាភូមិរបស់សត្វហ្នឹងគឺភូមិកំណើតរបស់សត្វហ្នឹងមិនមានអតិទេពណាមួយដែលមានឥទ្ធិពលមកបង្កើតភូមិរបស់សត្វទេគឺមានតែ password ទាំង8នេះហើយដែលយើង lock ចូលទៅគេហៅថាសុគតិភូមិហើយសុគតិភូមិនេះឯងគឺជាទុក្ខសច្ចៈ And this is also you have to divide before the Buddha and after the Buddha. Before the Buddha, we do Mahakusala Chitta. It's the consciousness that brings you to human world and Deva world. It is called Great Kusala Kama, great consciousness that brings us to the human world and Deva world. ញាតិញោមត្រូវបែងចែកចេញជាពីរដំណាក់កាលគឺមានន័យថាដំណាក់កាលទី1មហាកុសលដែលយើងប្រែលោកប្រែថា great មហាកុសលហ្នឹងមហាកុសលហ្នឹងគឺនាំញាតិញោមឲ្យទៅកើតនៅក្នុងភូមិទេវតានិងមនុស្សហ្នឹងគឺសម័យពរេពុទ្ធកាលមានន័យថាមុនពុទ្ធកាលហ្នឹង Here's the technical terms are included, many technical terms here that you have to be very careful. And to this side, Mahakusala Chitta, 8 types of Mahakusala Chitta. This is also 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. That is the key to open the door of human world and Deva world. នេះហើយសិតតែជាពាក្យបច្ចេកទេសដែលញាតិញោមត្រូវយល់ព្រោះថានេះជាពាក្យបច្ចេកទេសទាំងពី1ដល់8ដែលបើទៅបើកទ្វារសុគតិគឺសុគតិហ្នឹងគឺមានភូមិមនុស្សនិងភូមិទេវតា And this matter I often refer to Bill Gates, the billionaire in United States. He is the richest man in the world. And the Bill Gates is doing very good Mahakusala Chitta. Very good Mahakusala Chitta. Yet his Mahakusala Chitta has not accompanied by wisdom, panya. It means Magasacha. But he has not done his Kusala Chitta by Magasacha, by accompanied by wisdom. But he has done with normal Kusala, normal Mahakusala Chitta, but because he has never learned with a good teacher how to do this Mahakusala Chitta. នេះហើយគឺជាចំណុចដែលអាត្មាតែងតែលើកដល់លោក Bill Gates ដែលជាសេដ្ឋីទីនៅក្នុងប្រទេសសហរដ្ឋអាមេរិកដែលគាត់ធ្វើទានជាច្រើនហើយទានរបស់គាត់នោះគាត់ធ្វើទានជាច្រើននោះទានទាំងអស់នោះគឺជាទានដែលប្រកបដោយញាណសម្បយុទ្ធជាញាណវិបយុទ្ធគឺជាទានដែលមិនប្រកបដោយបញ្ញាដោយសារគាត់អត់បានជួបជាមួយនឹងសប្បុរសដែលហៅថាគ្រូដ៏ skillful មានន័យថាគ្រូដែលពោពេញទៅដោយ
ទេពកោសលដែលអាចពន្យល់គាត់ឲ្យគាត់ធ្វើទាននោះដោយញាណសម្បយុទ្ធដែលជាមគ្គសច្ចៈបាន Here the Bill Gates, the billionaire, he has also the energy that can open the human world and the world. He, because of his action, because of his great kusala karma, great consciousness to help people, to share his wealth with the people who suffer for HIV, AIDS nowadays and COVID-19. He tried to help these people. This is really great kusala karma, that great consciousness. That consciousness construct. You understand? That consciousness and behavior, action, constructs the human world and Deva world. When he passed away, he will reach there. He will be born there because he constructed by himself. ចឹងហើយចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញាតិញោមបន្តិចទៀតថាពីនឹងថាលោក Bill Gates នោះបានធ្វើទានជាច្រើនដូចជាជួយអ្នកជំងឺកាត់ជំងឺអេដជួយជំងឺ COVID ជួយជំងឺអីផ្សេងៗហ្នឹងគាត់មានកម្លាំងគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីជួយអ្នកទាំងអស់នោះដោយមហាកុសលចិត្តរបស់គាត់ហើយមហាកុសលចិត្តរបស់គាត់នោះឯងជាអ្នកទៅបង្កើតនៅឋានមនុស្សឋានទេវតាប្រសិនបើគាត់បានស្លាប់ទៅក្រោយពីគាត់ស្លាប់ទៅដោយអានិសង្សនៃមហាកុសលចិត្តដ៏ធំនោះនឹងអាចធ្វើឲ្យគាត់កើតម្ដងទៀតកើតជាមនុស្សឬក៏កើតជាទេវតាជាអ្នកមានទ្រព្យមានសម្បត្តិសម្បូរសប្បាយសោយកាមគុណ Here is Mahakusala Chitta, great consciousness accompanied by wisdom. It is called Magasacha. And this accompanied by wisdom, it is called Jnana Vipyuta, Leko Magasacha. ចឹងហើយមានន័យថាក្នុងមហាកុសលទាំង8នោះមហាកុសល4គឺជាមហាកុសលដែលប្រកបដោយញាណសម្បយុទ្ធ4ទៀតគឺជាមហាកុសលដែលប្រកបដោយញាណវបយុទ្ធ Yeah, you have to remember the Bill Gates. I explained, I took it as illustration to clarify your understanding. Here, Bill Gates is doing the great consciousness to support the world suffering people, to make them relieve from that suffering. This is great consciousness. This great consciousness is Jnana Vipyuta, accompanied by, not accompanied by wisdom, the Magasacha, because he has never discovered a teacher who can teach him to observe. And also, he has never discovered a good teacher who can guide him to observe this. This is the reason whatever he does is not accompanied by panya, understanding, wisdom, just accompanied by ignorance yet, because he doesn't observe. He doesn't know how to observe it. Okay. អញ្ចឹងហើយដោយសារលោក Bill Gates នឹងមិនបានជួបគ្រូដែលមានសមត្ថភាពដែលមានចំណេះជំនាញពិតប្រាកដគាត់ព្យាយាមធ្វើទាននឹងទានរបស់គាត់នឹងគឺធ្វើទានដោយញាណវបយុទ្ធដែលវាបរិវារដោយមោហៈដែលជាគ្រឿងបិទបាំងនៅសច្ចធម៌ទាំងអស់ចឹងហើយជារឿងដែលគាត់មិនបានជួបនឹងសប្បុរសដែលអាចបង្រៀនគាត់នឹងបានត្រឹមត្រូវគឺទៅគាត់មិនអាចធ្វើទាននឹងដោយមគ្គសច្ចៈដើម្បីរួចផុតពីវត្តៈនឹងបាន Please try to pay attention. It's very technical, and if I'll try to explain you the way you should understand. Here I will use very often accompanied by wisdom, not accompanied by wisdom. Accompanied by wisdom is Jnana Samyutta, not accompanied by wisdom is Jnana Vipyuta. អ្វីដែលស្មាចង់និយាយត្រាថាណាប្រកបដោយបញ្ញាគេហៅថាញាណសម្បយុទ្ធមិនប្រកបដោយបញ្ញាគេហៅថាញាណវបយុទ្ធ Do you get it? Okay. And here, this is Bill Gates, right? He cannot do his great consciousness accompanied by wisdom because he is human being. He can do it, but as long as he does not learn, he has not learned with a good teacher. Do you think that he can do it or not? Not. អញ្ចឹងBill Gates នឹងគាត់មិនមែនអត់មានពូជបញ្ញាពីមុនមកទេប៉ុន្តែគាត់ខ្វះគ្រូដ៏ត្រឹមត្រូវដែលអាចជួយបង្ហាញគាត់ឲ្យដើរតាមញាណសម្បយុទ្ធដែលជាមគ្គសច្ចៈដើម្បីរួចផុតពីវត្តៈនឹង So when he is supporting, donating his money with the people who suffer for HIV, AIDS nowadays, and COVID-19, it is called dana, generosity. Okay. ចឹងអ្វីដែលគាត់បានធ្វើដោយចិត្តប្រកបដោយញាណសម្បយុទ្ធហ្នឹង
អ្វីដែលគាត់បានធ្វើតាំងប្រមាណចំពោះបុគ្គលអ្នកជំងឺទាំងឡាយដែលរងទុក្ខដោយជំងឺ A ជំងឺ COVID អីហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថាទានណៈភាសាបាលីនេះខ្មែរយើងហៅថាទាន Here also you have to remember that dana is not doing by Buddhist people, but dana is doing by all good people across the world. Every good person does dana because they have a good heart. This is the reason they do dana. នេះត្រូវចាំថាទាននេះមិនមែនធ្វើតែអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាមួយទេសូម្បីតែមនុស្សទូទៅទាំងអស់នៅក្នុងពិភពលោកដែលមានបេះដូងជាមនុស្សល្អហ្នឹងគឺតែងតែនិយមធ្វើទានគ្រប់គ្នា The difference is only jnana sampayutta and jnana viputta, accompanied by wisdom and not accompanied by wisdom. តែនៅចំណុចដែលខុសគ្នាត្រង់ចំណុចថាពេលធ្វើទាននឹងប្រកបដោយញាណសម្បយុទ្ធឬក៏ធ្វើទាននឹងប្រកបដោយញាណវិបយុទ្ធ When your dana, like a bhikkhu is doing dana, your dana is accompanied by wisdom. This is dana after the Buddha. When your dana is not accompanied by wisdom, not accompanied by understanding jnana viputta, it is dana before the Buddha. Okay. អញ្ចឹងទានឧទាហរណ៍ថាបើគេនឹងក៏បានធ្វើទានតែបើសិនជាធ្វើទាននឹងប្រកបដោយញាណសម្បយុទ្ធមកថាជាទានដែលធ្វើឡើងនឹងក្រោយសម័យពុទ្ធកាលមានន័យថាពេលដែលព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងហើយទើបយើងអាចធ្វើទាននឹងដោយតួបញ្ញាបានតែមុននឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងហ្នឹងគឺយើងធ្វើទានដោយញាណវិបយុទ្ធ After the Buddha, you have to update the mind of the consciousness that wants to make a dana. You have to update the consciousness that wants to make a dana after the Buddha. បន្ទាប់ពីព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងឡើងនៅក្នុងលោកយើងត្រូវអាប់ដេតគឺមានន័យថាត្រូវធ្វើទាននឹងដោយញាណសម្បយុទ្ធប្រកបដោយបញ្ញា To be jnana sampayutta accompanied by wisdom, you have to just observe when you want to do dana. You have to observe the mind, because now here nobody knows the cetasika. This is the reason I said just the mind. You understand it? Yeah. If I say cetasika, what is the cetasika? They will be restless and they cannot get concentrated and they will lose it, right? Okay. Then you have to understand sometimes too much literature doesn't work sometimes, you know. You have to observe the mind that wants to do dana. You have to observe the mind that wants to do dana. This is called accompanied by wisdom, jnana sampayutta. ក៏លុះនៅត្រង់ចំណុចថានៅពេលដែលយើងធ្វើទានក្រោយពីសម័យដែលព្រះពុទ្ធត្រាស់ដឹងហ្នឹងគឺយើងត្រូវកំណត់ដឹងនៅទានដែលខ្លួនបានធ្វើនោះកំណត់ដឹងអីគេកំណត់ដឹងចិត្តដែលចង់ធ្វើទាននោះអាត្មាភាពមិនចង់និយាយពីពាក្យពាក់ព័ន្ធនឹងចេតសិកទេព្រោះញាតិញោមទាំងអស់ហ្នឹងមិនដែលមករៀននេះអ្នកថ្មីមិនសូវសបោអ្នកយល់ពាក្យចេតសិកទាំងថាអីទេអញ្ចឹងអាត្មាប្រើពាក្យថាចិត្តដែលធ្វើចង់ធ្វើទានអញ្ចឹងញាតិញោមត្រូវយកចិត្តដែលចង់ធ្វើទានហ្នឹងមកកំណត់ដឹងដោយសតិមកនងហើយដែលហៅថាយើងធ្វើទានប្រកបដោយញាណសម្បយុទ្ធ Jnana sampayutta dana is a human level. Jnana viputta dana is the animal level. កាលណាញាតិញោមធ្វើទានដោយញាណវិបយុទ្ធគឺស្មើនឹងសត្វដេរឆានធ្វើទានដែរប្រសិនបើញាតិញោមធ្វើទានដោយញាណសម្បយុទ្ធគឺជា level នឹងវាឡើងមកដល់ level មនុស្សធ្វើទានប្រកបហើយ Now some of you probably here in the retreat, some of you probably think that you want to donate something to me. As soon as you want to donate, you think of me to donate something. You have to observe that mind immediately. Do you know this? Yeah. អញ្ចឹងនៅឧទាហរណ៍ថាញាតិញោមចង់ធ្វើទានឬបូជាអ្វីចំពោះអាត្មាភាពញាតិញោមត្រូវតែយកចិត្តដែលចង់ធ្វើទានហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានហ្នឹងគឺមើលចិត្តចង់ធ្វើទានហ្នឹងឯង You understand? As soon as you want to donate something to me, you are thinking of me to donate something. Just observe at the moment that ceases to exist. You get a vipassana jnana that brings to nirodha satcha. នៅពេលដែលញាតិញោមមើលអញ្ចឹងទៅមើលចិត្តដែលកំពុងតែចង់ធ្វើទានហ្នឹងចិត្តហ្នឹងវាក៏ជាសភាវៈដែលជារបស់កើតលត់អញ្ចឹងហើយវានាំឲ្យញាតិញោមកើតនាំឲ្យញាតិញោមទៅរកនិរោធសច្ចៈគឺព្រះនិព្វាន See here, this is U-turn. Do you see? Look on the boat. Don't look down. Close your eyes. Just open your eye. Watch.
because this is not the way you have to learn. But because normal traditional monks, you have to close down. I know when I was young in meditation center, 21 years old, young boy, dining with the old people, elder people, they are closing their eyes. I see that they are like this. I see them because I'm opening because I'm a young boy. I don't know how to close their mind, the eyes, when they are closely learning, close their eyes and learning the Dharma. I watch them. And the teacher monks are teaching that way, that he's closing his eyes and with a fan, a big fan, like covering himself. And people are like this. This is not the way. Look at there. Do you see? Yeah. Here's what? U-turn. You see? តែទៅជាកន្លែងដែលយើងត្រូវ U-turn ត្រូវត្រឡប់វិលត្រឡប់វិញកុំឲ្យកើតញាណវិបយុទ្ធហ្នឹងហើយកុំរៀនធម៌ដោយយើងគិតថាយើងត្រូវតែសង្រួមបិទភ្នែកអីចឹងដោយអាត្មាកាលពីក្មេងរៀនជាមួយចាស់ចាស់ហ្នឹងគេឲ្យបិទភ្នែកតែបិទភ្នែកទៅឃើញតែញាណញោមដែលចាស់ចាស់ហ្នឹងងក់រហូតហ្នឹងអញ្ចឹងមានន័យថាបើកភ្នែកមើលឲ្យត្រង់ធ្លុះទៅព្រោះម៉ោងនេះម៉ោងយើងរៀនយើងផ្ដោតទៅលើមេរៀនដែលលោកបង្ហាញនៅលើ screen ហ្នឹង Young people are like this, always active and critical and, anxious, cautious, and also inquisitive. We are just learning and watching everything, but old people are always closing their eyes. I don't know what they are thinking when they close their eyes. But finally, they fall asleep. Slowly like this, but teacher monk teaching them, he is also closing his eyes. He doesn't see anything. Now people are also like this. How can they understand the Dharma, right? Yeah. អញ្ចឹងលោកថាសួរថាបើសិនជាបង្រៀនបែបហ្នឹងគឺថាអាចយល់ធម៌បានទេបើសិនបើញាតិញោមទាំងអស់ព្រះពោធិសត្វគិតតែបិទភ្នែកដល់បិទភ្នែកទៅមិនដឹងថាចិត្តហ្នឹងគិតអីហើយព្រះសង្ឃដែលបរិញ្ញានោះបិទភ្នែកទៅទៀតមិនដឹងសេះថាងោកនឹងយ៉ាងម៉េចទេសេះចិត្តថាងោកទៅលោកចេះបរិញ្ញាទៅ Okay. Do you close your eyes? No. Just watch. អញ្ចឹងញាតិញោមបិទភ្នែកទេឬមើល Look here, the Niroda Satya is here in the circle. There's a Magga Satya. I just matched together. And here, when you do dana, whenever you want to do dana, you want to donate something. The Buddha teaches, is it not what I'm teaching, but Buddha teaches, you have to observe that mind you want to donate at the moment, right? Yeah. As soon as you want to donate something, please observe that mind that wants to donate. អញ្ចឹងអាត្មាបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតណាញោមបើសិនបើញាតិញោមចង់ធ្វើទានឧទាហរណ៍ធ្វើទានចំពោះអាត្មាក៏ដែរញាតិញោមត្រូវយកចិត្តដែលកំពុងធ្វើទានមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានពាក្យហ្នឹងគឺមានន័យថាមកនឹងយើងយកអាចិត្តដែលចង់ហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍ដើម្បីឲ្យចិត្តមួយទៀតដែលប្រកបដោយសតិហ្នឹងត្រូវកំណត់ដឹងចិត្តហ្នឹងយល់ទេអាហ្នឹងគេហៅប្រើភាសាបច្ចេកទេសថាចិត្តដែលចង់ធ្វើទានហ្នឹងជាអារម្មណ៍របស់ចិត្តដែលប្រកបដោយសតិ Do you understand? Here, this is the reason. Here's a U-turn. You see? Yeah. See U-turn here. Do you see? If you don't see, I have to make it bigger. This is important one because when you do dana, if you do not observe, this is Mahakusala Chitta, but Jnana Vipyuta. That Jnana Vipyuta Mahakusala Chitta will bring you to Sukhati Dukkha Satya. You will die again. You will die again, born again, die again, born again. You will never achieve nibbana. How much you donate, how much money you donate, doesn't matter. You will be fall again. You will die again, born again. Do you want that cycle of life, or do you want to escape from this? Escape. Yeah. អញ្ចឹងហើយប្រសិនបើញាតិញោមធ្វើទានដោយញាណវិបយុទ្ធមានន័យថាកាលណាញាតិញោមអត់បានយកសតិទៅកំណត់ដឹងចិត្តដែលកំពុងចង់ធ្វើទាននោះទេគេហៅថាធ្វើទានដោយញាណវិបយុទ្ធដែលមិនប្រកបដោយបញ្ញា អញ្ចឹងបើកាន់មិនប្រកបដោយបញ្ញាហ្នឹងអានិសង្ឃរបស់វានឹងឲ្យផលមកកើតជំនួសអ្នកមានកើតនឹងសុគតិអីធម្មតាអញ្ចឹងប៉ុន្តែកើតចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតដដែលអញ្ចឹងសួរថាញាតិញោមចង់រស់នៅក្នុងអាការកើតចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតដដែលឬចេញផុតពីការកើតចាស់ឈឺស្លាប់ដែលគេហៅវិវត្តៈដែលឬហៅថានិព្វាននឹងដែរឬទេ Understand? Yeah. Yes, dukkha satya. If you say dukkha satya is life, I said already life is dukkha satya. Why? We get too hot. Do you feel nice or ugly when you are feeling too hot? Ugly. This makes us dukkha, right? Yeah. When you are too cold, the same way. This life is actually dukkha. If we see clearly, if we see with
deep wisdom. This life is dukkha. When you are too much hungry, again you feel dukkha. When you are too much thirsty, you feel dukkha, right? And when you have too much rain, then you need an umbrella to walk, dukkha, right? How beautiful you are, how rich you are, doesn't matter. It's showing us how dukkha we are, right? Yeah. This is the reason if you say dukkha such as life, here sukhti is a pleasurable, agreeable, beautiful life, beautiful dukkha sacha, beautiful life, right? Yeah. Human being, human life or deva lives is beautiful life, but anyway it is dukkha sacha because die, born again. Die, born again. It will never be ended. This is called samsara. ក៏សច្ចៈនេះឯងដែលយើងហៅថាជីវិតយើងសប្តាហ៍ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងក៏ពិចារណាមើលពេលដែលយើងក្តៅសួរថាល្អឬអាក្រក់ពេលដែលយើងរងាពេកល្អឬអាក្រក់ពេលដែលយើងដើរកាត់ភ្លៀងត្រូវទទួលឆាត់រឿងល្អឬអាក្រក់អូខេអាហ្នឹងសម្រាប់តែជីវិតមនុស្សដែលយើងឃើញបច្ចុប្បន្នហើយអាហ្នឹងគឺជាទូទុកមួយដែលយើងជួបឲ្យតែការទោះបីជាអ្នកមានដើរកាត់ភ្លៀងក៏ត្រូវតែទទួលឆាត់ដែរហើយទោះបីជាអ្នកមានបណ្ណាតែពេលក្តៅពេកក៏ក្តៅដែរអាហ្នឹងសម្រាប់និយាយតែក្នុងក្របខ័ណ្ឌមនុស្សចុះតម្រាំតែទេវតាទោះបីជាទេវតានឹងជីវិតនិយាយថាវាសោយសុខវេទនានឹងច្រើនជាងក៏ដោយប៉ុន្តែវានៅតែកើតមកហើយចាស់ហើយឈឺស្លាប់កាសហើយឈឺស្លាប់ដដែលកិច្ចផុតអត់ពីសង្សារៈនឹងទេសង្សារវដ្តនឹងទេហើយអាទុក្ខសច្ចៈនឹងឯងគឺជាសង្សារវដ្តដែលយើងត្រូវដើរចេញ You understand? This way is a beautiful life, and the other way is dukkati dukkha sacha. Dukkati dukkha sacha is ugly life. Okay. ហើយខាងនេះគឺទុក្ខសច្ចៈដូចគ្នាតែទុក្ខតិអាមួយសុគតិអាលើខាងនេះសុគតិអានោះទុក្ខតិហ្នឹងគឺមានន័យអក្លីមានន័យថាវាអត់ល្អណាទុក្ខតិកតិមិនល្អខ្មែរយើងប្រែណាអូខេជាទុក្ខសច្ចៈដែរ So you understand? Yeah. Not to fall into sukati dukkha sacha beautiful life to achieve nibbana. We need to use U-turn. We need to use U-turn. Whenever we just want to do dana, we have to observe that mind that wants to make a dana. If we don't observe that mind, when you're observing that mind, you use U-turn, right? Okay. If you don't observe that mind, you directly go to the sukati dukkha sacha. អូខេអញ្ចឹងមានន័យថាបើសិនបើញាតិញោមមិនប្រើសតិប្បដ្ឋានទេនៅពេលដែលញោមធ្វើទានឬក៏ធ្វើអ្វីមួយដែលជាទូកុសលហ្នឹងញាតិញោមអត់បានយូធឿនទេអត់បានយូធឿនក្នុងទីនេះមានន័យថាញាតិញោមធ្លាក់directlyទៅកាន់សុគតិភូមិនឹងតែម្ដងទោះបីជាយើងសម្គាល់ថាអសុគតិភូមិនឹងល្អក៏ដោយក៏វានៅតែជាទុក្ខសច្ចៈដោយសារវាកាត់ចាស់ឈឺស្លាប់ទៀតដដែល You understand? So what is the difference to fall into the dukkha sacha to achieve nibbana? What is the most important point? Observe. U-turn. What is the most important point? U-turn. Don't go straight, but U-turn to achieve nibbana, nirodha sacha, right? Yeah. Do you clear? Clear. This is the way that you have to understand and update another way. Okay. នេះហើយជាមេគាដែលញាតិញោមត្រូវយល់ឲ្យច្បាស់មានន័យថាញាតិញោមត្រូវ U-turn ហ្នឹងគឺមានន័យថាយើងមានសតិទៅលើអ្វីដែលយើងចង់ធ្វើហ្នឹងគេហៅថា U-turn នៅក្នុងទីនេះ The people, those who do not observe the mind, who has never learned to observe that mind wants to do dana, these people don't know U-turn. They don't know how to U-turn, and they go directly, straightforwardly to sukati dukkha sacha. Okay. អញ្ចឹងអ្នកទាំងឡាយណាដែលធ្វើទានហើយដោយមិនមានចេះវិធី U-turn នេះចេះវិធីចម្រើនសតិប្បដ្ឋានវិបស្សនានេះឈ្មោះថាបុគ្គលនឹងធ្វើទានហើយគឺធ្លាក់ទៅ direct នៅក្នុងសុគតិភូមិនឹងតែម្ដងសុគតិ Understand? If we go to human world, the richest men in the world, the richest women in the world, if we don't die, it's okay, it's nice, right? Yeah. But we die anyway. Rich people die, finally go into the ground, into the graveyard. Yeah. Nobody can stand up again. And what is used for? If we don't understand, if we don't do our dana accompanied by wisdom, our life is almost useless. Okay. អញ្ចឹងហើយលោកចង់បញ្ជាក់ទៀតថាទោះបីជាអ្នកនឹងធ្វើទានដ៏ធំប៉ុណ្ណាក៏ដោយអានិសង្សនៃការធ្វើទានឬក៏រក្សាសិលហ្នឹងវាធ្វើឲ្យកើតជាមនុស្សឬទេវតានឹងវិញអញ្ចឹងនៅពេលដែលបានកើតជាមនុស្សនិងទេវតានឹងវិញ
viếtឧទាហរណ៍ថាយើងជាមនុស្សមួយដែលមានទីគេបំផុតនៅក្នុងពិភពលោកនេះមានដាច់គេមកទោះថាទីបំផុតយើងងាប់ហើយងាប់សូម្បីតែសុគតិហ្នឹងក៏ត្រូវតែងាប់ហើយងាប់ហើយគេយកកប់ក្នុងភ្នោដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងទៅបើកប់ក្នុងដីដូចតែគ្នាអញ្ចឹងហើយបានជាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកនឿយណាយហ្នឹងបានលោកប្រើវិធីសាស្ត្រដើម្បីយូរថនហ្នឹង You understand? Yeah. This is the real, the most important point here, because if you don't understand U-turn, you go straight. You go straight to fall into Sukhati Dukkha Satcha. If you are the richest man in the world, if you are the most beautiful man in the world, if you are the most educated guy in the world, if you are the most popular, the most famous guy in the world, if he or she doesn't die, okay. If he or she dies or not, die. This is dukkha. What the Buddha said, this is dukkha. Why do you want to go there? It is dukkha, right? Yeah. Okay. ចឹងខ្ញុំឡើងយល់ណាលោកនិយាយតារាមានន័យថាបើសិនជាយើងបានជាអ្នកមានហើយឬក៏ជាអ្នកល្បីជាងគេឬក៏ជាអ្នកស្អាតជាងគេលើពិភពលោកបើអត់ងាប់អត់អីទេតែវាត្រូវតែងាប់អាបញ្ហាទៅតែងាប់នឹងហើយដែលគេហៅវាថាជាទុក្ខហើយវាជាទុក្ខសច្ចៈដែលមនុស្សគ្រប់គ្នាសត្វគ្រប់រូបទាំងអស់វាកិច្ចអត់រួចយល់ទេ You understand? Yeah. It's very deep and you have to be very careful, and I am just afraid sometimes when I teach this, the Buddha doesn't say to not to make dana. He encourages to do dana. ខ្ញុំមើលតោះណាមិនមែនពុទ្ធមិនឲ្យធ្វើទានទេព្រះអង្គទ្រង់លើកទឹកចិត្តយើងឲ្យធ្វើទានប៉ុន្តែមិនមែនធ្វើទានដោយញាណសម្បយុទ្ធទេញាណវិបយុទ្ធទេ The activity, the action of dana socializes human world. The activity of dana socializes human world. That makes you a lot of friends, right? Yeah. That makes you so friendly to each other. Even if you see someone who is not Cambodian, this one is donating, generous, open-handed, open-minded to donate everything to some people. Do you feel nice or not? Nice. Because his dana, his generosity is socializing, right? Socializing to make him friendly, to love him better. This is the way. This is the reason the Buddha doesn't stop not to do dana, but to do dana, but updating. ចង់ឲ្យបញ្ជាក់ចង់ជាប្រាប់និយាយថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនបដិសេធការធ្វើទានទេតែព្រះអង្គជំរុញឲ្យធ្វើទាននោះប្រកបដោយបញ្ញាចឹងយើងមើលឃើញស្រាប់ហើយណាមិនស្រឡាញ់អ្នកធ្វើទានក្នុងសង្គមទូទៅឲ្យតែមានអ្នកនឹងធ្វើទានច្រើនគឺមានបុគ្គលស្រឡាញ់មានបុគ្គលហែហមច្រើននឹងឯងហើយមិនមែនជារឿងអាក្រក់នោះទេវាជារឿងល្អតែព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់អាប់ដេតថែមត្រូវធ្វើទាននោះប្រកបដោយបញ្ញាទើបរួចផុតจากវត្តនេះបាន Understand? Yeah. So whenever you want to do dana, remember U-turn. As soon as you remember U-turn, observe that mind you want to do dana, right? Okay. And that goes to Nirodha Satcha. And that you do dana, that dana makes you rich and have a lot of friends. Yeah. អញ្ចឹងខ្ញុំគិតពិចារណាមើលទៅគាត់តែយើងថែមតែពាក្យថា U-turn ថែមមួយទៀតមានន័យថាពាក្យដែលចម្រើនសតិប្បដ្ឋានក្នុងការធ្វើទាននឹងមួយទៀតទៅមានន័យថាញោមអាចគ្រប់គ្រាន់អានិសង្ឃរបស់ទាននៅតែឲ្យដដែលដរាបណាយើងមិនទាន់ដល់ទៅពៀនវានៅតែបានជាអ្នកមានដដែលវានៅតែបានជាអ្នកដែលគេចូលចិត្តច្រើនដដែលមានមិត្តភក្តិច្រើនដដែលប៉ុន្តែយើងសន្សំធនគៀកទៅរកព្រះនិព្វាន You understand? Yeah. The Buddha has never stopped doing dana, but he teaches us to update by observing the mind that you want to donate something to. អូខេអញ្ចឹងបញ្ជាក់ឲ្យបញ្ជាក់ទៀតថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាម្ចាស់មិនបានបង្អាក់យើងមិនឲ្យធ្វើទានទេគាត់នៅឲ្យយើងថែមវិធីសាស្ត្រ U-turn មួយថែមពីលើនឹងទៀតដោយការកំណត់ដឹងនៅចិត្តដែលកំពុងចង់ធ្វើទាននោះឯងហើយពាក្យកំណត់ដឹងគឺមានន័យថាយកសតិទៅកំណត់ដឹង That dana makes you richer, and that dana makes you have more friends, richer in every life. Then you fall into the Sukhati Dukkha Satcha. You will not stay there. You stand up and run away. This is the way you are doing. Previous 3 lives, at least you do this way, and you just look for. One night is looking for, this my teacher, I bring him to Cambodia. I want to share this Dhamma with the students. And he brought me from Burma to Cambodia. And you just learn and you understand. This is the way that you are running back because you just use U-turn to achieve Nirodha Satcha.
Okay. Chẳng cho nói từng ở nông trong bây giờ bạp nên nhôm mà đầu tiết đầu tiết tha bây giờ nhôm thua tiền nó trời té U-turn hay là cho nói nhôm club U-turn nó hay bên này tha nhìn nhôm club thưa luôn nâng từ đài nó hay bàn mà chụp atma phiếp đài bằng riêng pi vị thi trong ráng tập tham Vipassanā này bỏ admin tôi nâng ngọt bị chết môn đại dương thua tiền nâng lấy nhôm thua tiền cát chừng nữa nếu miền là cát chừng nữa mà nó có bàn miền tròn bát sòng cua lấy nó bàn mà thua tiền tiền thải hay có bán chơi vị thi U-turn tiền đài chẳng hay bên này tha Paul đây cả thời tiết nâng oi Paul nhìn nhôm nâng cả máu chỉ mình nợ miền chỉ mình miền rúp sạch ấy chẳng hồ hai tại đã còn thái nhìn nhôm nơi té rút thêm tiệt mình đây thay rút tranh viện nâng tại đã hai ca đã mới đi nâng mình đây thay ca dương cặp bông tại rút tranh nâng rút ra nấp biển nhớ lấy nhớ. You understand? Yeah. At least 3 of the previous life you do this continuously. This is the reason now you meet it again. You born, of course, you are rich anyway. You're rich because you have a car, you have money, you can donate, you can live very beautiful life, but you don't enjoy this life. You want to look for Dharma again. Now you meet the Dharma and you practice it. You try to update your Dharma. I am the same. I teach you in the 3 of previous life to do Dharma, and you meet again with me, and you learn again with me, and you understand clearly. This is what we are going in samsara, but we are not in the samsara. We just stand up and run away from the cycle, right? Yeah. Okay. Chẳng lúc như bây giờ ta tiết cho nói tao nói như tha nhìn nuông bà sân chia vì chết môn máu vì bảy chết môn máu nhìn nuông mình bàn lọp riêng sự tập than tế sự than Vipassanā nhìn nuông mình ai mà chụp sự tập than Vipassanā không ngày như thế chẳng phụ dương từng ở nước miền phụ hay phụ chấm rán tập than Vipassanā cứ chỉ phụ môi đại rốt tranh phí song xa rồi vọt chẳng chết môn và hai chết mà lọp bằng riêng nuông bị chết môn mà hai bàn chết ní trời mà chụp bằng riêng nhìn nhôm mà đòn tiệt chẳng hay nhìn nhôm mình đã chọc trầm thả anh miền trộp anh miền lán chi anh miền tè nơi hay anh miền chỉ vật đo sạch bằng prong rồi thế cứ nhìn xong bây giờ nhôm bàn soi phò từng on hay nhìn nhôm nơi tại prong tiệt nhìn nhôm nơi tại bon chả và nhìn nhôm rôn nhoi mà ró sẽ tập tham Vipassanā đã bay rót trên pi quạt đạn năng tiệt đài. You understand? Yeah. Now do you feel that you are running away from the samsara? Nhìn nhôm miền Ram Tha nhìn nhôm cặp bông đai rồi vị thi rồi play rót trên pi song sa quạt đài rồi That I'm not praising that you are really quite rich because this is the reason you can stay beautiful life. And then you don't enjoy this beautiful life and you just look for the Dharma again. And we try to look for Dharma and we meet it and I teach, then you understand, you put into practice and use U-turn to go to achieve Nibbana. Okay. Chẳng nhìn nhôm nơi lục miền sang đại ca tại đại thế tha nhìn nhôm chụp bàn chỉ vật beautiful miền bây giờ sọc bằng prong hai bàn tay nhìn nhôm art enjoy thế artสบายดีๆนึงชีวิตได้มีตรอบสมบัตินึงเอาไว้กรุ๊ปยางได้ยินยมมีหนึ่งเต้คือตรึงยินยมตรึงรอชีวิตนึงตรึงแต่รถมารอทัวร์ไว้แต่ได้จังปีได้รอทัวร์นึงหายินยมจำรานทัวร์หรือปฏิบัติทัวร์นึงตรึงเกี่ยตรอประนับเปลี่ยน Now you are also a good age. That if you learn, you can be closer. You can go closer to Nirodha Satya if you learn and practice. If you do not learn and practice, you are still there. You will never come back to you will never use U-turn. Okay. ចឹងមានន័យថាលោកថាញាតិញោមអាយុល្មមដើម្បីរៀនសូត្របាននិងបដិបត្តិបានអាយុប៉ុណ្ណឹងនៅរៀនសូត្របាននិងបដិបត្តិបានស្រាប់ពេលលោកអត់ទាន់ណាចឹងបើសិនបើញាតិញោមមិនរៀនហើយមិនបដិបត្តិទៀតទាំងពីរហ្នឹងញាតិកាលណាញាតិញោមអត់រៀនហើយនឹងបដិបត្តិមានន័យថាញាតិញោមអត់បានធ្វើកិច្ចការងារសម្រាប់ U-turn ត្រឡប់ទៅកាន់ប្រណិពានទេញាតិញោមនឹងសប្បាយនឹងសុគតិសុគតិទុក្ខសច្ចៈណា You understand? Yeah. So human being can do U-turn. Now I want to show you a good example, an illustration from the book. One day in the time of Buddha in Kosambi is the city. All the 1,000 monks are fighting each other for something stupid. This is not wise, but they fight for example, one of the monks who is very skillful in Vinaya, one of the monks who is very skillful in the Dhamma teaching. And mostly the Dhamma teaching monks are so busy with the people, he doesn't care Vinaya sometimes because he has no time sometimes. So Vinaya, the monk who is very skillful in Vinaya, he's always taking care of Vinaya in detail. One day, I'll tell you this is a true story. One day the monk who is teaching Dhamma went to the toilet
and use the toilet. We in the toilet in the time of Buddha, not like nowadays. You can just press on and the water's. It doesn't work in the time of Buddha. But you have to use the cup to clean the toilet, right? And this monk, he is a Dharma teaching monk, very busy to teach people, and he went one after another. One day he went to the toilet, he used the toilet cup, and he's clean, and he put the toilet cup there with the water left in the cup. អាត្មាភាពចង់លើករឿងមួយដើម្បីជាផុសតាងបញ្ជាក់ឲ្យញាតិញោមបានស្ដាប់គឺរឿងនេះគឺលោកសំដែងអំពីរឿងភិក្ខុកោសំពីណាភិក្ខុកោសំពីហ្នឹងគឺជាមានរឿងចំនួនកើតឡើងរវាងភិក្ខុមួយខាង500និងមួយខាង500ទៀតមួយខាងជាអ្នកត្រូវត្រង់ព្រះវិន័យល្អិតសុខុមមានន័យថាខុសវិន័យបន្តិចមិនបានទេមួយអង្គទៀតគឺជាធម្មកថាជាអ្នកលោកមូលដដាទេសនាដែលលោកថា BC ថារដាបង្រៀនធម៌ទេសនានឹងអត់មានពេលបានគោរពវិន័យត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងហើយនៅពេលហ្នឹងវាមានហេតុការណ៍មួយកើតឡើងនៅពេលដែលភិក្ខុអ្នកគេហៅថាធម្មកថាហ្នឹងអ្នកបកកែខាងទេសនាហ្នឹងណាលោកចូលបន្ទប់ទឹកហើយដោយសារបន្ទប់ទឹកសម័យនោះវាមិនដូចបន្ទប់ទឹកសម័យនេះគាត់ទៅចុចទឹកទៅក៏វាហូរទៅវាអញ្ចឹងវាត្រូវការយកមានអាផ្តិលទឹកហ្នឹងហើយផ្តិលទឹកហ្នឹងវាមានទឹកលាងប្រគុណគេហៅទឹកលាងបោយទឹកហ្នឹងដល់ពេលអញ្ចឹងលោកជាធម្មតាក្នុងវិន័យរបស់អ្នកបួសมันអាចត្រសល់អាទឹកក្នុងផ្តិលនឹងបានទេអាទឹកលាងប្រគុណហ្នឹងណានិយាយទៅថាទឹកប្រើប្រាស់ក្នុងប្រគុណហ្នឹងមិនអាចសល់បានទេអញ្ចឹងស្រាប់តែលោកធម្មកថាហ្នឹងចូលទៅលោកអាឡែងតែរវល់ពេកបែបឯងវល់ពួកអត់បានគិតរឿងវិន័យលោកទុកទឹកហ្នឹងនៅសល់ក្នុងផ្តិលហ្នឹងយល់ទេអូខេ Do you understand? This is the true story. It happened when the Buddha was alive, right? Just in the time of Buddha, it happened. He left the water cup inside. Some waters left. The Vinaya monks came to the toilet and he used the toilet. He saw that water left in the cup. He feels serious. This is not really serious over rules. That's not a dangerous rule, but he's blaming too much. He started blaming the monk who's teaching Dharma. And teaching monks, he has also 500 students monk. And the Vinaya monks also, he has 500 student monks. And both teachers are fighting, the students are fighting. លោកថាតាមពិតទៅវាមិនរឿងអីដែលសូវ serious ទេប៉ុន្តែមែនតើដល់លោកអ្នកគោរពវិន័យទាំងទៅលោកត្រូវ serious រឿងវិន័យដល់ពេល serious រឿងវិន័យពេលដែលលោកចូលទៅតាមក្រោយគ្រូដែលជាអ្នកវិន័យធម៌ណាអ្នកត្រូវត្រង់វិន័យចូលទៅតាមក្រោយឃើញទៅក៏រិះគន់លោកដែលជាធម្មកថាហ្នឹងដល់រិះគន់ទៅគ្រូនឹងគ្រូរិះគន់គ្នាដល់ពេលអញ្ចឹងទៅអាសិស្សហ្នឹងក៏ឡើងកាន់ជើងមួយខាងម្នាក់មួយខាង500មួយខាង500ដល់អញ្ចឹងទៅកាសជារឿងចំនួនឆ្លោះគ្នា You understand? Yeah. If those monks are fighting, people are just watching them. How can they help them, right? Yeah. នៅពេលដែលភិក្ខុមួយខាងឆ្លោះគ្នាអញ្ចឹងញាតិញោមដែលជាពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងគឺមានតែឈរមើលទេអត់បាននៅខាងណាទេ Okay. At that time, Buddha was also in Kosambi together with those monks, but they don't care. Even the Buddha is there. They blame each other. Abuse each other. Finally, they couldn't stop. The fight is bigger and bigger. The Buddha can do nothing. Okay. ពេលហ្នឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គក៏ទ្រង់នៅក្នុងនគរកម្មកោសំពីនឹងដែរព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់ខ្វាត់មិនស្ដាប់ទេហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមិនអាចធ្វើអីបានចំនួននឹងរឹតតែធំឡើងដូច្នេះហើយតែទុកបដ ாய் ឲ្យចំនួននឹងកាន់តែធំអញ្ចឹងទៅ We have to be careful. This story makes us a lot of lessons. We shouldn't be arguing for something so little. អញ្ចឹងញាតិញោមត្រូវប្រយ័ត្នមែនតើយើងអាចសិក្សាហៅថាសិក្សារៀនយកជាមេរៀនពីរឿងដ៏តូចតាចនៅក្នុងរឿងកោសម្ពីវត្ថុនឹងបានដោយសាររឿងតូចតាចយើងមិនត្រូវឆ្លោះប្រកែកគ្នាទេ They are arguing so big. It is not very serious. Minor rules. This is minor regulations. But they blame each other. People are divided when they are divided, right? Yeah. And people are divided also. Devas are divided, Brahmas are divided, everybody is divided. Then nobody can keep them quiet, nobody can keep them harmonized.
lâu thì rồi nó bị tụi tê tại là vì kịch thống vì chỉ riêng thòng hay đợt về chẳng chua nếu mà chua thòng ra nó phải là tê một đa phải mình được phải prom mấy thằng chạy cái này mình làm gì hiện It's really terrible situation, right? We nowadays, we have to learn these stories. We shouldn't speak too much. We shouldn't argue so much, not for serious thing. If something really serious, for example, it's going to destroy the Dharma, we have to discuss seriously, right? If it is not, we have to just let go. If he does something, let go. If she does something, let go. Don't be serious with this. It makes us divided. When we are divided, how can we be happy? Yeah. Chẳng hai lục và bên thà ba riêng tích tôi đều về ập giáo dương và đòi ở phía cát có cát tới lên vì chào tay công tới kết đây ở vì mòn tòm nữa hai vị sanh bà riêng nó về bạc bò thông đồng đòi thò vì này là bỏ Vipassanā sản phút thò là bỏ phỏng dương tới tá chụp chung này là bởi vì phía xa này rồi phải tranh bà mình chẳng tế nhìn nhôm thằng ổn nó chạy bạc này cái nào chạy bạc này lấy rồi này xô để dương bài ở tê. We not only human, even monks, sometimes very silly, very stupid sometimes. By fighting this way, they drive the Buddha out. Okay. They don't drive the Buddha out. Of course, by fighting this way, the Buddha didn't want to see them, so ugly to see them. The Buddha left them in the monastery. The Buddha go to the forest. Okay. Nhưng thà lâu thà bạn đừng sợ nữa. Xong bây ta lâu nó có chuột nha đa nhưng mà lúc ra việc xong bây ta nè bùa nó có stupid à cho nên là có nghi là ngư đà như thế mẹ thà sa ta nè bùa hỏi nó ở đợt pe chuột này khang pe tôi Vipassanā sản phút khoát mình snap ông bắt đầu tôi gọi chuột này tôi ông đã tranh từ pray bật rồi. This is the problem. Not serious issue, but only the water left in the cup. If he can throw it away, this okay. No, he's blaming. This monk is so stupid. He doesn't follow Vinaya. And he said, "Why do you know how to teach Dhamma?" They fight each other, quarreling each other so long. Lâu ta còn là rừng sau là tự liên của cô nữa rừng tôi bà sáu mà là sáu đang là sáu nó chả cháu nó bị chọc này từ dây từ rừng tham mình group bên đây mình chạy bên đây từ dưới với cá chỉ rừng thòng. Look, you know, the Buddha here. The good point is the Buddha didn't judge them, who is right and who is wrong. The Buddha didn't judge because they're so silly things, right? The Buddha is such enlightened monk, enlightened Buddha. He will never judge such silly things. Buddha teaches them a number of times. You came from good background. You came from a rich family. To devote to the teaching and to become a monk and to practice this Dhamma. Why are you so stupid? Why don't you listen to my teaching? If you don't want to listen, I will never leave you. Then I will go to the forest, stay alone in this wasa. And the Buddha left to the forest. Okay. Nhưng khởi Vipassanā sản phút ở mau vì đi chạy thả rồi không tới ao tề. Nhưng tục ấy vì đi chạy rồi không tới luôn ai là bơi khoát ở snap. Ông là nè tầng ở khía mò trên pi tờ cô xem một buộc trong Vipassanā thả cốt ta bà mình sắp thả cốt phó chẳng nơi chuột nè to tiệt tới thả cốt tập đây ai. Okay. Here the serious point, you have to understand the Buddha didn't judge who is right and who is wrong because just silly, right? Everybody should understand because sometimes we teacher, elderly people don't judge anyone because we know this is not serious case, right? Okay. Nhưng hai chị chấm lại để như nôm ai sắc xa riêng sâu pi Vipassanā sản phút bán trong thang dương mình ai về khai dương chỉ mình được thống nè nữ lừa kia mình ai từ vì này cháy rồi khâu rồi trời ở Khmer để chuộc nia bàn tì rồi tha lương khai miền tây dương nữ nghiêm chấm lại nước nâng đỏ trái đợi luôn ai. You understand? Yeah. The Buddha left them and the Buddha went to the forest and stayed alone that wasa. And people in the Kosambi, great people in Kosambi, they have no opportunities to see the Buddha. They feel angry with those monks in the city. Okay. Nó về cái nông wasa nụ ấy, Vipassanā sản phút bà ông trúng chinh từ prey mà ông ấy từ trăm wasaនៅក្នុងprey. ដោយសារតែហេតុភិក្ខុនៅក្នុងកោសនៅកោសពីហ្នឹងគឺឆ្លោះគ្នាហើយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហ្នឹងគឺចង់ថ្វាយបង្គំព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធវាអត់ឱកាសដើម្បីទៅថ្វាយបង្គំអត់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធកើតព្រោះព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់យាងទៅព្រៃដូច្នេះហើយក៏នាំគ្នាខឹងនឹងភិក្ខុដែលឆ្លោះគ្នានោះ This story gives me a lot of lessons to learn. It's very good for our life too.
Because when you see that they have no opportunity to see the Buddha, and people become angry with the monks, and at that time they have to follow the rules and regulations. They have no money, they have no way to cook, and they have to go with the bowl to the people, and people don't offer any meat. ចឹងញោមមើលដល់ពេលចឹងទៅធម្មតាអ្នកបួសអត់មានលុយអត់មានស្អីចំអិនអាហារខ្លួនឯងទេចឹងត្រូវតែបិណ្ឌបាតអញ្ចឹងដល់ពេលចេញទៅបិណ្ឌបាតដល់ទៅជាជនស្អប់ចេញទៅបិណ្ឌបាតគេលែងដាក់បាតដល់ពេលគេលែងដាក់បាតអត់អីឆាន់ They don't give anything, then they are coming back with the empty stomach, and one day they don't eat, 2 days they don't eat, 3 days they don't eat, and they request to the people, please, we want to be united again, please offer the meal, otherwise we will die before the Buddha comes back. Okay. ចឹងដល់ពេលអត់អាហារពីរដងចឹងទៅក៏នាំគ្នានិយាយថាយើងត្រូវគ្នាវិញហើយយើងសាមគ្គីគ្នាវិញហើយចឹងសូមញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទហ្នឹងជួយដាក់បាតឲ្យឆាន់បើមិនចឹងទេងាប់មុនពុទ្ធយើងមកដល់ Oh, because of you the Buddha is going away, we will never offer you Buddha, as long as the Buddha doesn't come back, we will never offer you. ហើយពុទ្ធបរិស័ទនិយាយថាតើឲ្យតែពុទ្ធអត់យាងមកវិញទេគឺអត់ដាក់បាតឲ្យឆាន់ទេ No, please, we will die because the Buddha is there. He will stay in the forest. Wasa, no, Wasa means 3 months. He cannot come out. Okay. តែញោមអត់ដាក់បាតអាត្មាឥឡូវអាត្មា700ហើយអញ្ចឹងញោមត្រូវដាក់បាតសិនចាំព្រះអង្គចេញភាសាព្រះអង្គចាំទៅយាងព្រះអង្គមកវិញ This is the way how people are teaching monk, it's very cleverly. Then you should be good monk. Be good, be good. Yes, we will be good. អូខេញញោមមើលចំណុចហ្នឹងលោកចង់បញ្ជាក់ប្រាប់ញញោមថាញញោមត្រូវទៅជាបរិស័ទដ៏ឆ្លៀសវៃអញ្ចឹងបើបរិស័ទជាវៃតាភិក្ខុនឹងធ្វើខុសអីញញោមបង្អត់បាយគឺមានន័យថាធ្វើឲ្យកើតដែរត្រូវតែធ្វើល្អវិញហើយ The thing is, that time they have no money. They are not allowed to handle money. But these days, the monks handle money. They will never care. គាត់ថាសម័យបើលោកថាសម័យមុនគឺភិក្ខុទាំងឡាយហ្នឹងអត់មានលុយខ្លួនទេអត់កាន់លុយដល់អញ្ចឹងអត់មានផ្លូវណាធ្វើអីផ្សេងកើតរស់ខ្លួនឯងបានទេត្រូវតែអាស្រ័យញាតិញោមតែលោកសម័យនេះលោកកាន់លុយដល់អញ្ចឹងទៅញាតិញោមមិនទៅខ្វល់ទេមានលុយចាយ And monks are also not allowed to cook. These days they cook, even if you don't offer money. Okay, okay, we will buy it and we will cook by ourselves. ក្នុងវិន័យរបស់អ្នកបួសគឺមិនអនុញ្ញាតឲ្យចម្អិនអាហារខ្លួនឯងបានទេសម្រាប់អ្នកលោកភិក្ខុដូច្នេះហើយតែដោយសារសម័យឥឡូវនេះលោកភិក្ខុហ្នឹងលោកមានលុយខ្លួនឯងអីខ្លួនឯងលោកទិញអីមកចម្អិនខ្លួនឯងបានទៀតអាសិកាបត់កាន់លុយក៏ត្រូវអាសិកាបត់ចម្អិនអាហារខ្លួនឯងក៏ត្រូវទោសទាំងអស់ Yeah. This is the difference between in the time of Buddha and now, because nowadays they are not very serious with Vinaya handling money. In the time of Buddha, they don't handle. They are very good in Vinaya, and also they don't cook. Monks are not allowed to cook. They have to just go to the people, receive food from the people, cooked meal from the people. អញ្ចឹងតែថាសម័យនេះលោកអត់គោរពវិន័យខុសពីសម័យមុនលោកគោរពវិន័យចឹងហើយត្រូវអាស្រ័យញាតិញោមទាំងអស់សម័យមុនមិនអនុញ្ញាតឲ្យលោកនឹងកាន់លុយខ្លួនឯងទេហើយក៏មិនអនុញ្ញាតឲ្យចម្អិនអាហារខ្លួនឯងដែរក្នុងវិន័យរបស់អ្នកបួសណាចឹងតែសម័យនេះលោកអត់ខែជាមួយញាតិញោមទេ The Buddha was alone in the forest. The forest name is Palileyaka, and the Buddha is alone in the Palileyaka forest. That forest is taken care by a Palileyaka elephant. And there is also one monkey, only elephant and monkey together with the Buddha. That the Buddha is alone. Nobody can offer meal. If the monkey and elephant doesn't do anything, the Buddha will be also empty stomach. លោកថាព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់រស់នៅក្នុងព្រៃនោះហើយព្រៃនោះឈ្មោះព្រៃបាលីឡាយកៈហេតុអីបានឈ្មោះព្រៃនឹងបាលីឡាយកៈព្រោះព្រៃនោះត្រូវរក្សាដោយដំរីឈ្មោះថាបាលីឡាយកៈហើយនៅក្នុងព្រៃនោះមានតែដំរីមួយក្បាលហើយនឹងស្វាមួយប៉ុណ្ណោះហើយបើសិនបើដំរីនឹងស្វានឹងមិនថ្វាយអ្វីដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទេកាពះរបស់ព្រះអង្គនឹងអ៊ីមធីដូចគ្នាទេដូចគ្នា Here's a good thing is, you have to seriously learn. The Buddha didn't judge who Vinaya is wrong, Vinaya is right, who Dhamma teaching is wrong, Dhamma teaching is right. He doesn't judge because it is just silly things, not really needs to discuss. ញញោមអ្វីដែលញញោមអាចមើលបានពីចំណុចត្រង់ហ្នឹងគឺមានន័យថាព្រះសម្មាមេរៀនដែលយើងរៀនបានពីការព្រានផ្ដៅរបស់ព្រះអង្គកន្លែងហ្នឹងគឺមានន័យថាព្រះអង្គអត់បានទៅ
វិនិច្ឆ័យរកខុសត្រូវឲ្យទេដោយសាររឿងនឹងរឿងឈួត Maybe you know this story. The Palileka elephant, that elephant takes everyday water from the stream or from the river, and he put the elephant cooked water for the Buddha, and the monkey always every day brings some fruits and honey to the Buddha. The Buddha lives there by the help of the monkey and elephant in the Palileka forest. អូខេអញ្ចឹងមានចែកគ្នាធ្វើគឺស្វាជួយដួសទឹកមកហើយដំរីជួយចំអិនទឹកនឹងថ្វាយព្រះអង្គហើយស្វានឹងជួយកាច់ឃ្មុំកាច់ស្អីដែលជាអាហារនឹងមកយកមកហើយមកថ្វាយដល់ព្រះអង្គ You know already when we decided to stay somewhere else for rainy season, we cannot move within 3 months. We have to stay at the end to the end of the rainy season. ខ្ញុំដូចដឹងស្រាប់ហើយថាកិច្ចនៃការចូលវស្សាគឺមិនអាចទៅណាបានទេនៅក្នុងវស្សា3ខែហ្នឹងដាច់ស្រេចត្រូវនៅតែមួយកន្លែងនឹងឯង For example, if I decided to take rainy season in Cambodia, I cannot go back to Burma. If I decide to do in Burma, I cannot come back to Cambodia. This is the way that the Buddha is difficult to come out after within 3 months long. នេះហើយគឺជាចំណុចដែលចង់បញ្ជាក់ឲ្យញាតិញោមបានយល់ដែរថានៅពេលដែលព្រះសម្មានៅពេលដែលចូលវស្សារួចគឺមិនអាចទៅណាផ្សេងទៀតបានទេក្នុងរយៈពេល3ខែហ្នឹងឧទាហរណ៍ថាអាត្មាចូលវស្សានៅប្រទេសកម្ពុជាអាត្មាមិនអាចត្រឡប់ទៅភូមិបើចូលនៅភូមិមិនអាចត្រឡប់មកកម្ពុជាយើងបានទេក្នុងរយៈពេល3ខែហ្នឹង You understand? The elephant and monkey is only friends of the Buddha at that time in the forest. ញាតិញោមឃើញទេមិត្តភក្តិរបស់ព្រះពុទ្ធមានតែពីរទេគឺ monkey និង elephant ស្វានិងអីគេនិងដំរីប៉ុណ្ណោះដែលជាអ្នកនៅគៀកនឹងព្រះអង្គ Here what I want to mean is a great kusala citta, great consciousness. Whether elephant or human being, if you do it, the results will come to you, will follow you. ហ្នឹងអ្វីដែលអាត្មាចង់ប្រាប់ញាតិញោមនោះគឺអ្វីដែលញាតិញោមបានធ្វើទានហើយហ្នឹងគឺផលរបស់ការធ្វើទានហ្នឹងវានឹងឲ្យផល You understand? So elephant has that great kusala karma, great kusala citta, and also monkey has that great kusala citta because they do by themselves. No God gives them. Okay. ញាតិញោមឃើញទេឯស្វាក្តីដំរីក្តីហ្នឹងគឺកើតចិត្តមហាកុសលដូចគ្នាបានថ្វាយទាននឹងដល់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអត់មានគាត់ណាមួយមកបើមានអាទិទេពណាមួយមក create ចេញជាអីទេមកបង្កើតឲ្យចេញជាអីទេគឺកុសលចិត្តរបស់សត្វស្វានិងដំរីនោះឯង Yeah, you have to know the difference. Big gate can learn and can practice the Mahakusala Citta. But monkey and elephant cannot learn and cannot practice the Mahakusala Citta because their mind is very limited. Animal mind is very limited, not like human being. ចឹងហើយមានន័យថា Bill Gates ក៏អាចធ្វើ